Prezidente Repúblika José Ramos Horta fó omenajen ba jornalista iha mundu tomak ne'ebé selebra Loron Liberdade Imprensa. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e ba jornalista, bainhira remata vizita traballu nasaun Bulgária no Reinu Unidu, fila hikas mai Timor-Leste iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato Comoro, Segunda ne'e. Prezidente Repúblika hateten, iha Loron Liberdade Imprensa ne'e, Prezidente Repúblika fó omenajen ba jornalista iha mundu tomak, tanba jornalista fó kontribuisaun maka'as, balun mate iha luta laran. Primeiru, esta omenajen ba jornalista sira iha mundu tomak, iha tinan sira-nia laran ne'e. Liuliu iha Gaza, jornalista lubuk ida, lubuk ida mate. Iha jornalista sira ne'ebé mate iha funu ne'e. Kuandu militár ida mate, ita bele hatete inevitavel, kuaze normál, ne'e, tanba funu. Mas kuandu jornalista mate, kuandu ita hatene informasaun ke sira be halo funu ne'e target jornalista, essa target ema servisu umanitáriu Nasoins Unidas nian, NGO, ne'e maka preokupa liu, iha. Prezidente Repúblika hateten, jornalista mós fó kontribuisaun maka'as, tanba sira mate iha funu laran, bainhira buka informasaun. Iha biban ne'e Prezidente Repúblika enkoraja jornalista timoroan sira atu nafatin hala'o knaar ho integridade no onestidade no profisionál, hodi haklaken lian-laek sira-nian. Emerenciana Pinto, STL News.